My guy. How far na? I dey o, long time. How you dey be na? I no dey like, na pawpaw you dey peel? Yes, na pawpaw. I no dey like to lick pawpaw. Thank God. Check me again. Because I think say you dey like am before. No cook food for house. No food at all. Na wow. At all, at all. Na wow. No food o. Hungry dey o. No food at all. Ah. As I dey tell you so, eh. Since yesterday, day before yesterday, I no eat. Na this pawpaw wey you dey see wey I dey peel so. Na I eat day before yesterday, eat yesterday, na I still lick today. Hey! No be juju be that. Pawpaw be now. As you dey see am so. This one now, na for today, this afternoon. This one na in the night. Then tomorrow, I go lick this one, you put am for belle first. I will come locate all my pawpaw wey I plant. Hey! For your own work. I dey tell you, no money at all. For this country, no money. Na pawpaw na we just dey use dey hold our belle now. Hi! I dey tell you. I no even know wetin dem wan carry us put for this country sef. Na now dem suggest since o. Wow. I no know. Okay now. So I just dey lick my pawpaw jeje o. Enjoy yourself. Because I no get time. I no go thief now. Enjoy, enjoy. I no dey lick all this kind thing. Thank you very much. Still check me again. Because as if say talk say you go lick, na you no go reach me. So you say I go lick, you no give me this pawpaw. At all. Enjoy. At all. Enjoy. Hi. I even think say get food for house sef. No food. Okay. Go look, all my pot empty. No food. Since last month, I never cook. Now You can be prosecuted for that. You see them so, all my farm, I don plant and reach 500 pieces. Oh my days, irú ọmọ wo wá rèé nítorí Ọlọ́run. Na pawpaw, pawpaw. Everybody. The other woman wey go farm, him carry pickup, load pawpaw go in house. Jesus is Lord. Wan lick, abi you wan sell? Who wan lick am na? She with a family, husband and wife, all of them. They go just slice and pack am for plate, they lick am. Jesus! No be food. I be. If I say you never understand. Like this now, I fit give you one, make you go plant for One wetin? One seed of pawpaw na, because all those one wey you dey see so, you get my second farm. I wan go plant them for there so that they will just germinate. Then I go dey see pawpaw dey lick. No be say you no wan buy food for market again. Nothing like food. Market sef don scatter. Nothing like food again. Our mumu no too much. Pawpaw? Me no get belle of pawpaw one day. At all, at all, because as food no dey, nothing like to get belle. No go get belle of pawpaw. No GCSE, no A level. Enjoy yourself. You will end up in McDonald's. I no lick. Okay now. Lick your pawpaw. Thank you. Omo, this life no dey easy o. No be small thing. Hey, omo, how far na? Hey, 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 hey. Who be your friend? No bobo me. How far na? Yeah, boy, dey enjoy o. Enjoy wetin? For pawpaw. Oh boy, I dey hungry, yeah. I no really know wetin this Nigeria. Don't mention the hungry, no be for this pawpaw. Don't know what you are talking about. Just give me small my lick na. Small wetin na? Oh boy, dey go. Okay na, okay. Check me, check me. My friend. How far, no mind am. He come, he come. Thank you, thank you. I don go. No mind am. Later, later, later. This is your thing wey fall, now I carry am. One lick for. How far na, ma help you? Ah, no worry, no help me. What do you mean? Why are you talking? You come help me. Ripe well. This one no be your color. E ripe well, no be for you. Hey! No worry, leave am. Leave am. But I dey hungry. You dey hungry? You know wetin I go fit do for you? Yeah. This pawpaw wey dey here now, so I tell that my guy. This pawpaw wey dey here now. Yeah, day before yesterday, I no eat. And na this pawpaw na I eat day before yesterday. Apostle, we hear of this. This one, this big one wey you dey see now na for this afternoon. This one, one for one that arrange so now, na for in the night. Then tomorrow morning, before I go locate where I go find pawpaw, I go lick this one, waka go. Wetin I go do for you now na to give you one seed of this pawpaw, you go plant am for your farm. Because all those one wey dey here now, I go carry am go my farm go. Jesus! Now they see pawpaw dey because no way again. You mean na? I dey tell you now. You no go give me this pawpaw so. At all. At all. No be the friend, no be for this pawpaw. So don't bobo me at all. No try am. No try am. I dey tell you. So my just give you one o. So may your throat comot for this pawpaw. Just take one seed. Take this one. You dey hear? There is God o. The only one I go come plant. The only one I go fit give you. All this one dey here nko? I wan go plant am. I wan go plant am. The only one I go fit release. Why you wicked o? Na true. True, man wicked. Oya, go give me water now. She say you no wan go give me water, make I drink. Wan drink water? Yeah, I wan drink water. One second. Make I go inside, make I go bring water. Shift like this, make you no lick my body like how e dey like that. I no dey use am dey play o. Yeah, go come now. I no go lick am. I dey come. I dey come now. May God not allow them, make them kill you. You be mumu, you dey call other people mumu. They never show you say you be mumu. Where my papa? We must learn a lesson. Where this boy go? Oh, this wood no go fit kill am o. Subscribe to our YouTube channel, Format Comedy. Please subscribe. Please subscribe. Please subscribe.